Halo semuanya, perkenalkan nama saya Zivan, absen 26, kelas 8C. Guys, kalian tahu gak sih semenjak di masa COVID ini, saya jika pergi keluar rumah atau berpergian di luar rumah, saya pasti akan selalu cuci tangan. Dan setiap melakukan sesuatu, saya pasti cuci tangan. Buka pintu, cuci tangan. Pegang gelas, cuci tangan. Salaman, cuci tangan. Buka kulkas, cuci tangan. Nah, tapi kan masih cara cuci tangan yang benar itu seperti apa? Simak video ini. Nah, saya akan menunjukkan langkah-langkah cara mencuci tangan dengan baik dan benar. Pertama, kalian basahkan dulu tangan kalian. Kedua, kalian ambil sabun. Gosok seperti ini. Gosok bagian telapak tangan kalian seperti ini. Lalu langkah selanjutnya kalian gosok bagian punggung tangan seperti ini secara bergantian. Nah, setelah itu kalian gosok bagian dalam tangan seperti ini. Nah, jika sudah, langkah selanjutnya kalian seperti ini. Gosok bagian dalam jari seperti ini. Dengan posisi mengunci seperti ini. Nah, langkah selanjutnya kalian gosok dan putar ibu jari kalian seperti ini. Lakukan secara bergantian. Seperti ini. Jika sudah, pakai ujung tangan kalian dan gosok secara memutar, secara bergantian. Jika sudah, kalian bilas dengan air mengalir. Nah guys, video yang tadi kalian nonton itu adalah langkah-langkah atau cara cuci tangan dengan baik dan benar. Nah, adapun etika dalam batuk dan bersin. Nah, yang pertama, jika kalian mau bersin atau batuk dalam rumah ataupun di luar rumah, sebaiknya kalian bersin menggunakan masker. Jadi contohnya seperti ini. Kita mau pakai masker. Jika kita bersin, maka cairan dari hidung kita akan tercover oleh masker ini. Yang kedua, tisu. Jika kalian mau bersin, kalian tinggal kayak gini. Nah, cairan dari hidung kalian akan terkumpul di sini. Yang ketiga, kalian bisa menggunakan tangan untuk bersin kalian. Jadi seperti ini. Jika kalian mau bersin, jadi seperti ini. Nah, kalian tutupin bentuk seperti ini dan tutup seperti ini. Jika kalian mau bersin. Adapun cara lain yaitu seperti ini. Nah, itu juga bisa. Nah, itu adalah etika batuk ataupun bersin mau di dalam rumah ataupun di luar rumah. Terima kasih banyak yang sudah menonton dari awal sampai akhir. Semoga ini dapat bermanfaat bagi kalian semua. Terima kasih.